Pwy gariodd deunydd trymion dynoliaeth? Y dŵr, y coed, y plwm, y glo a'r llechi? Pwy helpodd godi pyramidau'r aifft, wal anferthol Tseina, ceirau Rufeiniaid ac eglwysi'r canol oesoedd? Eglwysa sy'n wsiwogaeth gwenesa, Pwy fi'n aredig i ceie ac yn casglu i cnydau? Y gwair, a'r gwenith, y tatw a'r ffrwythau? Pwy gariodd i harfaid yn ystriol i feistydd y gad? A chlid o'r cyrff meirw gweidlid nôl adre drachefn? Camlesu a'r ffosydd? Pwy adeiladodd yr hewlydd a'r heilffyrdd sy'n ymestyn ar draws cyfandiroedd eang y ddear? Pwy gariodd y plant a'r gwragedd, y caethweision a'r pwysigion ar eu cefnau? Cach yr holl wasanaethu, pwy gaeth ei chwthio a'i camdrin? Dro ar ôl tro o genhedlaeth i genhedlaeth. Pwy sy'n parhau i fod yn destun hwyl a chael ei gwawdio er gweithaf ei ffyddlondeb a'i hufuddod di baid? Ti'n caniatau dy hunan dwyll i deyrnasu dros dy hunan barch. Please, para gymharch i dy hunan.